Цуьнгара яхархо ю, сан фамилия Баталова ю, сан цӀе Мадина ю, сан 64 шо ду. ЦӀера Бунитар ю, тайпана Дишни ю. Тахана вай хьалха хилларш, лелларш, хьалха заманахь хилларг дуьйцуш хилча, суна цхьа гӀеххьачул, цхьацца кийсак хӀумаш яло лаьара, бераллехь сайна хеззарг, айса сайна, со жима йолуш сайна гинарг, тхан нанас дуьйцуш хилла цхьацца хӀумаш, уьш дагахь лаьтта, цара дуьйцуш хенахь чӀогӀа Ӏаламат, цхьа, хӀинца хьо цхьаъ дийца волавелча, кхечу экхар тӀе а бовлий, кегийчарна башха ладогӀа а ца лаьа, делахь цу хенахь нанас аьлларг, динарг, массо а иштта цхьа масал оьцуш, оцу доьзалехьа кхиийна ду тхо иштта, нанас, дас а, хӀара иштта хила деза шуна, хӀара иштта хила деза шуна бохуш, оьздангалла, цуьнца дуьхьал долу вониг хӀара иштта ду шуна бохуш. Делахь, массо а хӀума замане хьаьжжина ду, хӀинца цхьа агӀо ю, цу хенахь цхьаъ яра. ТӀаккха хӀинца тахана и дийцаре даьккхича, оцу тайнигех лаьцна сайга дийца аьлча, и цхьа, гӀазкхашна эпизод эр ду вай, цхьа кийсак, оцу тхан нанас дуьйцуш забарий ду, и забарий ду и цкъа долчу декъана. Юха тӀаккха дуьйцуш хенахь, цара лелийначу хенахь, церан хьекъалех трагичный хӀума а хилла кхин иштта. Уьш, сан ненан деден ши зуда хилла. ТӀаккха оцу шина зудчух хьабуьллу доьзалехьа, уггар алсама зудабераш кхуьуш хилла оцу, сан нана вай цӀера ара даххалца йина кхиъна Итум-Кхаьллахь, Тоь олуш юрт ю олура цара, гӀазкхаша Шуртар олуш хилла цунах, цу юьртахь Ӏаш хилла уьш. ТӀаккха хӀинца цо хьадийцарехьа, ориентировочно иштта 11 шераш, 12 шераш долуш, шаьш зудабераш дара олу цо оцу масийтта девашех хьадевлла, сан сайн ненан пхиъ йиша хилла, тӀаккха иштта вуьш а хилла хир бу аьлла хета-кх суна, цара хьадийцарехь шаьш оцу тайнигех ловзуш хенахь, шаьш гулделла оцу майданахь хуьлий, я уьйтӀахь хуьлий, я кетӀахь хуьлий, я чохь хуьлий, я оцу тайнигех ловзуш йолу хан, хӀинца ас юьстича цо хьадийцарехьа, иштта и шераш хилла-кх уьш, 37-е, 38-е годы. ТӀаккха тхан нана йолчу йогӀура, цуьнан дейиша, и тхан ненал ши шо жима яра. Иза 29-й год яра. Дала декъал бойла уьш, и кху дуьнен чохь бан дӀабевлла, бакъ дуьнен чохь бу. Сан ненан цӀе Собар яра, сан дейишин цӀе, сан ненан дейишин цӀе Сайхьат яра. ТӀаккха и еача шайн массо а хӀума дийцина, могуш-паргӀат хаьттинчул тӀаьхьа, юучух кхеттачул тӀаьхьа, иштта паргӀат бовлий, ламазаш дина, шайн соьгӀнаш хьийзош, иштта хилларш, лелларш дуьйцуш хенахь. ДагадогӀу хьуна хьенех цо олуш, иштта дера ду олий юьйруш, тӀаккха цӀеххьана со а цаьрга ладугӀуш йолуш, со деша гӀан. Цу хенахь со университетехь Ӏаш, суна пайдехьа дара, со царна больше улле гӀерташ, оцу фольклорах долу хӀума суна хаа лаьара. Юха лайна и йоӀ елла вай тезетахь хилла дагадогӀу хьуна аьлла, дӀаяьллахь, и ма дийцахь аьлла, гӀеххьачул оцу Сайхьатана и деза а ца делла, деза ца делла бохург хӀун ду, хӀара уггар коьрта декъашхо хилла цигахь, хӀунда аьлча хӀара дейиша цу тезетахь йоцуша, хӀара кхечу юьртара йогӀуш санна хьахуьйцур дара и цара дуьйцург. ХӀорш и тайнигаш эцна, ойла йисте бевллехь я берда йистехь хиллехь, иштта цара дийцарехь, иштта дагадогӀу суна, хӀунда аьлча хӀинца Сайхьат къинах чу яха гӀерташ хиларо гойтуш ду-кх уьш, оцу чохь боцуша, оцу арахь кетӀахь хиллехь, вайна ма-хаъара хьалха и церан оцу ярташкахьа, хӀинца санна а доцуша, хьуьллахь цхьаъ, эццахь цхьаъ, Иштта ген-генахь хилла-кх церан и уьш бехаш болу меттигаш, цӀа а, хӀума а. ТӀаккха царна цу дийнахьа дагадеана хилла, иштта хӀинца стенах ловзар дара теша аьлча, Лайла бохуш девешин йоӀ яра шайн олу тхан нанас. ТӀаккха оцу Лайла и тайниг цу дийнахьа иштта и йоӀ елла сурт хӀоттийна, тӀаккха хӀинца санна, хӀинца берашна массо а хӀума ду дуьнен чу хьаэца, туькан чохь доцуш хӀума дац. ТӀаккха и кукал, и тайниг хӀума шаьш эцна уггар хьалха куьг доккхий, ког боккхий, кхуссий дӀадохуьйту. И ца хилла хьалха. Хьалха оцу шайн доьзалехьа шайна дас-нанас дӀагайтинарг, цунах оцу масалла а деш, оцу хӀуманах иштта и кхетам-кхиоран болх хуьлу-кх, и цхьа своего рода эр ду вай гӀазкхаша ма-аллара. Иштта и иштта хилла аьлла хеташ доцуш, иштта хилла цу хенахь. Ткъа хӀинца цу хенахь оцу тайниг шен цхьа роль ловзуш хилла. Цунах Ӏехалой, цхьацца васташ кхуллуш хилла оцу бераллехь. Къаьсттина оцу зудабераш ловзуш ма хиллий и тайнигаш. ТӀаккха, ну, и оцу дийнахьа и сурт хӀоттийна цара, и тайниг оцу Лайла и йоӀ елла аьлла, иштта хаамаш бо шаьш аьлла, маьӀ-маьӀӀера ярташкара хӀара зудабераш, цунна иштта бохам баьлла, цуьнан доьзалхо дӀаваьлла аьлла, уьш баьхкина, тезетахь Ӏаш болуш, хӀоттийна иштта охьахевшина Ӏаш долуш шаьш, и йоӀ елла сурт хӀоттийна, и дӀайолуш, и дӀа а йоьллина, хӀорш Ӏаш болуш, хӀинца генара хьайогӀу дейиш. ТӀаккха боккъала а дейиш ю церан и сайгӀат. ТӀаккха и йогӀуш ю олий, массо а маьхьарца боьлхуш цунна дуьхьал бовлу. ТӀаккха: «Ва нана, елхьа, Лайла, ма хьалхе докъа нана хила хьох», аьлла, яха а йоьдий, хӀара сан ненан дейиша оцу шен вешин йоӀана мара кхета, мара кхетий, йоьлхуш, айн декъехь йоьлхуш, цара и охьахаайо, иштта: «Ой, муха хилла и, хӀун лазар дара цунна?» бохуш, и хеттарш деш. Делахь иштта сийсара дуьйна дика йоцуш яра и, шаьш буьйлуш ца хилла, и боккъала а и цхьа бакъдолуш санна, тардеш, и сурт хӀоттийна, иштта бохкуш, тӀаккха шена иштта оцу лазарх елла аьлча: «О, ахь, хьох дисина долу хӀара маьрха дуьне дуур ма дацара ша, ехар ма яцара ша кху дуьнен тӀехь. Хьаяла хьайн деца», олий, хӀара йоди-йоди, церан карара йолий, оцу Ӏин йисте дӀаедара боху. ТӀаккха и тхан нанас дуьйцучу хенахь, чӀогӀа йоьлура и сайгӀат. ДӀаяьллахь ма дийцахь, шу дара-кх шена тӀехь уьдуш, хӀан-хӀа, айхьа динарг дагадогӀий хьуна бохуш, гуттар чӀогӀа самукъадаьлла, вовшах тӀе а кхойкхуш, ахьа и дира, ас и дира бохуш, и карла а даьлла, и дуьйцуш, ю тӀаккха и эпизод олий, и кийсак юьйцуш, гуттар чӀогӀа самукъадаьлла, со а йийла цаьрца. Ва сайгӀат, муха яхьара хьо оцу Ӏин йисте? Ца хаьа, дукха тардина, гӀазкхаша ма-аллара, цхьа образ вайца дина хир ду аьлла хета суна. Юха тӀаккха бераш хилла уьш. Царна уллехь воккха цхьа а ца хилла, шура леладо мегар дац, Ӏинах чу вахарна а кхерам ду аьлла, тӀаккха кхераме ду аьлла. Юха тӀаккха иштта и шена гина долу сурт, иштта цхьа бохам а баьлла, цхьа тезет а даьлла, цу хенахь алсам вонаш оьхуш хилла нахе, къаьсттина бераш леш меттигаш хилла, хӀунда аьлча тахана санна массо а хӀума маьрша а ца хилла, лор а генара хиллехь, юьртара гена меттера хьавало везаш хилла, тӀаккха дарбанаш а ца хилла, молханаш а ца хилла, эцу бецех доккхий, и хи ма луш, иштта цхьацца бахьанаш лелош хилла, делахь дуьненахь риъ ца хиларе терра бер делча, и хӀоттош долу, и тезет, и белхар, и шадолу, и хӀума хилла цара оцу дийнахь, карла а даьккхина дуьйцуш тӀаккха. И, естественно, и шена гина долу и сурт а, и массо а хӀума шен бӀаьрга хьалха лаьтташ долуш, иза оцу Ӏинах чу ян гӀерташ хилла-кх, И вешин йоӀ елла ца лалуш. ТӀаккха бераш кхераделла, хӀара нийсса ахь йохийна, дуур ма дацара ша хӀара дуьне, хьо дисина долу, аьлла, хӀара иштта чукхозаелча, шаьш тӀекхетта массара а хьалаьккхира олура и Сайхьат. Оцу тайпана и ловзарш хилла оцу тайпанца доьзна. ТӀаккха хӀинца суна дагадогӀу, сайн бераллехь хилла иштта суьрташ, и нанас иштта тоьги, оцу вай хӀинца цхьа хӀума тергча, и хьаяьккхина кийсак хуьлу, и цуьг хуьлу, и цхьацца бехчиг хуьлу, и вай хӀинца дӀакхуссу, ца оьшу хьо, хӀун дора, гулъеллара вай, хӀума ца хуьлу олий. Ас айса лелийна хӀума дуй, но цу хенахь муха хилла аьлча, делахь хьо цхьана хӀуманна оьшуш ду олий, оцу кӀадинах берана хӀума тергча хьайоккхуш йолу и хӀума шен иштта цхьа бохча чохь дӀаӀалшдеш, сан ненан а дара и Ӏедал, Дала гечдойла цунна. И бохча а хӀинца а долуш ду тхан, сохранить дина тхан доьзалехь. Оцу бохча чохь даиман сан ненан и цуьргаш хуьлура. ТӀаккха ша мукъа яьллачу хенахь, ша паргӀат яьллачу хенахь, цо тхуна иштта буьйсанна, вайн де доцу долчу хенахь, сиха дӀайолий, буьйса еха хилча, тхо гондахьа а ховшадой, тхан доьзалехь кхоъ йоӀ яра, тӀаккха шиъ кӀант вара, тхуна иштта оцу и тайнигаш дора цо. ТӀаккха и тайниг цхьа реликви санна ала ца хаьа суна, со баш муха эр ду ца хаьа суна. Суна хӀинца вай цхьа талисман санна хетара оцу сайн нанас дина йолу и тайниг. Йиш гӀоттуш соьца хуьлура, тӀаккха сол жима волу оцу йиш даима соьца къовсара, хьайниг иштта хӀун ду, сайниг иштта хӀун ду. И бос кхин белахь оцу цуьргийн, я духарца и кхин елахь, къийсалора. Иштта цхьана агӀор и тайниг шен цхьа маьӀна долуш лелош сурташ дара уьш цу хенахь. ХӀинца бакъдерг дийцича, дукха обилие йолуш куклаш баш цец ца довлу хӀинцалера бераш. Цу хенахь тхуна доккха дозалла хетара сайна и нанас и дича, тӀаккха даимна и цхьана агӀор маркъевлла и тайниг, вукху агӀора хьалаьцна ненан куча юха йолуш, сайн 4 шо кхаьчча, 5 шо кхаьчча, иштта и хан дагайогӀу суна. ТӀаккха оцу тайнигех лаьцна цхьацца хӀума алахьара, дийцахьара аьлла, сайна и тӀедиллича, со сайн кхинех дагаелира иштта. Иза вай цӀера арадохучу хенахь дӀайигна ю цӀахь йина. Цунна дукха хӀума дагадогӀуш хир ду-кх аьлла. Делахь, Фатима, хьуна оцу тайнигех ала хӀума хаьа аьлча, ой, хьуна хӀунда яра и дага аьлла. Цо иштта и забаре даьккхина, ша чӀогӀа забаре стаг ю, Ӏелам стаг ю, бакъдерг дийцича, оцу Къуръанашкахь иштта дерг, ша дерг хууш делахь, цуьнан бераллехь хӀинца хӀара йоккха а хилча, 70 шарал тӀехъяьлла хилча, хьуна оцу тайнигех ала хӀун хуур дара ас иштта сайна хуург, иштта хӀинца ас тахана дийцина оцу белхаргах и тайниг елла хӀоьттина сурт, и эпизод дӀаяьлча, даимна тайнигаш дала делла дӀадухкуш, иштта и сурт а ма ца гӀалий, цхьа хаза агӀо хилла хир ю-кх цу хенахь аьлла хеташ. Ас ма-аллара, со йолалучу хенахь, ас ма-аллара, оцу доьзалехь шайна гина сурт, шайн чохь хилла масалш, иштта цаьрца доьзна и тайнигаш иштта лелош хилча, цхьа хаза хӀума а хилла хир ма ду вай аьлла, ас хаьттича цо, делахь, белхаршкахь тайнигаш дӀадоьхкина ца Ӏийна, тхо ма дийна аьлла. И елаелла, тӀаккха шу муха ловзара цу тайнигех, хуьлура шу и тайнигаш ас аьлча, цо суна иштта дийцахь, доцца, дера хуьлура, оха а ма ловзийна. Шен нанас совнапис шена а ма дора и тайнигаш, лела а ма дина оха. Шаьш оцу тайнигашех муха ловзара аьлча, зуда ялийна меттигашкахьа даимна бер хӀетавитий хуьлуш хилла, тӀаккха бераш хуьлуш хилла, хӀинца а хуьлу, берел дукха цигахь цхьа а ца хуьлу. ТӀаккха шаьш хьовса, хьуьйсар бу. ТӀаккха вай хьалха заманахь хӀинца цхьа ярко-красочный кечйой дӀахӀотто, и нускал дӀахӀоттуш ю, и сони. ХӀинца суна бераллехь дагадогӀу, хьалха и пайтонахь и нускал дала а дина, и охьадоссийча, дуьгуш гӀерташехьа кирхьан тӀехьа дӀахӀоттора. И кирхьа муха дара аьлча, хӀинца санна вайна хьаэца и кади хӀума ас ма-аллара, иза мелла а хала дара, тӀаккха цхьа кисий тайпана улле хӀума хуьлура дуьхьал. ТӀаккха и киса хьала а ойий, оцу нускале хьожий, Делахь хьо-м хаза товш ю олий, олучо иштта и олий, и декъал а дой, дӀасабовлуш. Иштта и моменташ хуьлу. ТӀаккха шаьш оцу тайнигашна, о, тахана хьенехан йоӀ маре яхана, шен девешин йоӀ шена йоккха йолуш, хӀинца йоцуш ю, Дала декъал йойла, и Малик бохуш. Цуьнан йоӀ маре йоьду дийнахь, и тайниг ду-кх хӀинца и маре даханарг. И иштта и маре яхана, Маликан йоӀ маре яхана, цуьнга хьовса даха деза вай аьлла, шаьш а, церан а девешин зудабераш суна дага а догӀу, хӀинца а долуш ду цуьнан уьш а, пхеа бешех хьадевлла шортта алсам доьзалехь зудабераш церан а хилла. ТӀаккха шаьш а Маликан йоӀ декъал доьлхура боху.